32 years we have been suffer. India government, Tripura government, they never touch, even they never give the any black and white paper, which is given the Chief Secretary, Chief Minister and Home Secretary signatories, even they have signed to implement. Why they didn't say it is done or not? That's why we requested our Bubagra to implement this. He is ready to support, means finance and what we suffer. India government, they don't want peace, real peace. That's why they agree, they never show that the paper, whether it is they implement or process. Now we'll check through the Supreme Court. Obo khe chini right no tese, hingke chwng logi mankha. Belai kaham, bono hambai. Hingke oboni bagwino tini o chwng mo siming ya, khana bo norok kaisa nuknai chwng kaisa deputation thanai, jeta chwng kasuka, chwngno minus bo rwkha, hai khlai thwngkha, ang bagwi chwng tabuk phunuknai kaisa central minister chwng sinijak tongo, je chwngno thwngmani nini nokni wngthwng, joto project, animal husbandry, jesphang thwng o bebak TNV ni accord, tamni ATTF ni chukti o bebak tongwi abo je rwna nangmani. Nini industry development hoite nini rang thong hamnani jumi o omo aswk borokno haikhe rangni bebak tongwi abo rwjakya. ATTF o chakri rwnani kwbangma tongo, kisa rwkha. Ta KMK Mondu kami no phansa chakri rwnai hinwi swijak tongo. Nwng chini borokni bagwi develop khlaina tongmani oro chwng tamo chuktini baire o chwng tini sanya bo government thani o. Borok sao khorsa khornwi khe phaikha, kwbangma maya tongo. Baksa nwng o 1-1.5 lakh mankha paikha. Eka nwng case tabuk pairiya. Surrender ni pore wani waitham jail o ma hamnai bo tongo. Abo unjustice ya diba. Abo chwngno ekdom thwngmaya diba. Mane bukung bara bukung kolok sama khe tribal non tribal. Omo haino ani thani I card tongo. Nwng tam party khlai Congress a jora o ta. Abo bai se bo accept wngya. Abo hai I card to swijak tongo nini SB ni issue. Hingke government ni officer tabuk haino kokya. Ga bai kwbangma chini evidence tongo. Gamboni bagwi chwng tabuk thaijing sak teibo tongo, abono chwng sana thangliya. Nwng khlai de manmaya, nini radio center sikari bari tongmani tangwi. Nini petrol pump ni gari supply hwnwi Bijoy Rangkholno bukhuk gosijak. Abo bo riya bwsao. Bini school Amtoli o bo aro committee se kwrwi kha. He is ready to support, means finance and what we suffer. India government, they don't want peace, real peace. That's why they agree, they never show that the paper, whether it is they implement or process. Now we'll check through the Supreme Court. Obo khe chini right no tese, hingke chwng logi mankha. Belai kaham, bono hambai. Hingke oboni bagwino tini o chwng mo siming ya, khana bo norok kaisa nuknai chwng kaisa deputation thanai, jeta chwng kasuka, chwngno minus bo rwkha, hai khlai thwngkha, ang bagwi chwng tabuk phunuknai kaisa central minister chwng sinijak tongo, je chwngno thwngmani nini nokni wngthwng, joto project, animal husbandry, jesphang thwng o bebak TNV ni accord, tamni ATTF ni chukti o bebak tongwi abo je rwna nangmani. Nini industry development hoite nini rang thong hamnani jumi o omo aswk borokno haikhe rangni bebak tongwi abo rwjakya. ATTF o chakri rwnani kwbangma tongo, kisa rwkha. Ta KMK Mondu kami no phansa chakri rwnai hinwi swijak tongo. Nwng chini borokni bagwi develop khlaina tongmani oro chwng tamo chuktini baire o chwng tini sanya bo government thani o. Borok sao khorsa khornwi khe phaikha, kwbangma maya tongo. Baksa nwng o 1-1.5 lakh mankha paikha. Eka nwng case tabuk pairiya. Surrender ni pore wani waitham jail o ma hamnai bo tongo. Abo unjustice ya diba. Abo chwngno ekdom thwngmaya diba. Mane bukung bara bukung kolok sama khe tribal non tribal. Omo haino ani thani I card tongo. Nwng tam party khlai Congress a jora o ta. Abo bai se bo accept wngya. Abo hai I card to swijak tongo nini SB ni issue. Hingke government ni officer tabuk haino kokya. Ga bai kwbangma chini evidence tongo. Gamboni bagwi chwng tabuk thaijing sak teibo tongo, abono chwng sana thangliya. Nwng khlai de manmaya, nini radio center sikari bari tongmani tangwi. Nini petrol pump ni gari supply hwnwi Bijoy Rangkholno bukhuk gosijak. Abo bo riya bwsao. Bini school Amtoli o bo aro committee se kwrwi kha.